K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law na taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le peuˬ laˉ ve นายก awˬ piˍ teˇ g'aˇ yawˇ รัฐบาลจัดตั้ง ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'oˆ teh taˍ ve lehˬ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh le โครงการ teˇ hpaˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ g'a te peuˬ aˉ taˍ le yawˇ นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ k'awꞈ ce la leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี awˬ suhˉ teˇ g'aˇ, 31 g'aˇ, teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la peuˬ ve yoˬ. แพทองธาร ชินวัตร k'oˆ ve le yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo พรรคเพื่อไทย leh le yawˇ hui laiˉ พรรค pawˇ daꞈ leh awˬ chi teˇ hkui รัฐบาล le จัดตั้ง g'a tuˬ awˬ pon รัฐมนตรี teˇ hpaˍ a shu piˇ htawˆ hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ mui tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ gu shawˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ceˇ le maˇ maw maw law k'o, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ kaꞈ le kanˉ taˍ te a laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi mehˍ k'awꞈ caˇ tuˬ laˇ, maˇ caˇ oˬ laˇ, maˇ te oˬ laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e hpawˇ k'awꞈ te ga laˇ tuˬ ve le k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ dawˇ ve awˬ นายกเศรษฐา awˬ piˍ teˇ g'aˇ ce oˬ ve htaꞈ pa taw โครงการ chi kaꞈ นายกเศรษฐา hk'aˇ suh ce k'ai oˬ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ceˇ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง hpawˇ le นายจุลพันธ์ le อมรวิวัฒน์ yawˇ k'oˆ ve le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi lehˬ k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo hpu piˇ ve hpawˇ g'a piˍ pa ve ceˇ le awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh le awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ yehˇ ve aꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi teˇ hpaˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˍ pa ve ceˇ le. Hk'e k'o, yawˇ k'oˆ ve lehˬ le awˬ lawn teˇ pfuhˆ ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ pfuhˆ piˇ k'ai tuˬ ve le chaw hpu 10,000 baꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ teˇ moˍ htaꞈ awˬ lawn piˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, awˬ lawn teˇ moˍ lehˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ le teˇ pawˆ tiˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hpu เงินดิจิทัล le maˇ piˇ laˇ-oˬ ve naˉ le teˇ pawˆ tiˉ hpu 10,000 baꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo le yehˇ k'ai tuˬ ve hpu งบประมาณ jeˬ chiˆ teh peuˬ ve lehˬ 122 laˬ ceˇ mehˍ le 122 laˬ le a lo 1.22 แสนล้าน ceˇ le a lo g'awˬ haˍ jaˇ le. โครงการ chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ pfuhˆ le hpu piˇ k'ai tuˬ ve lehˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน le hk'e te leh คนพิการ teˇ hpaˍ leh กลุ่มเปราะบาง teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn le teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ piˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, 9 ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ na nyi tuˬ k'awꞈ cawˬ ve awˬ ngaˬ hui บัตรคนจน maˇ cawˬ ve awˬ hk'aˬ hk'e g'a te-o k'oˆ ve naˉ le. บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te-o k'oˆ ve naˉ, a g'a-o ve laˇ, maˇ heˆ leh บัตรคนจน hk'aˬ kaꞈ g'a ca k'awꞈ te ve le k'oˆ leh, na loꞈ la ve awˬ hkawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ na mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ le. Chi ve awˬ ngaˬ hui peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ โครงการ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tcuh laˇ ve lehˬ แอปทางรัฐ k'oˆ ve naˉ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน taˍ ve 30 taˍ leh 35 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve. Hk'e k'o, chi teˇ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi htaꞈ kaꞈ hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. เงินดิจิทัล maˇ piˇ laˇ heꞈ ceˇ le. Awˬ lawn k'o te maˇ taˇ ve naˉ le, โครงการเงินดิจิทัล naˉ, yaꞈ hk'aˇ hpu piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ tiˉ 10,000 baꞈ maˇ piˇ laˇ law mehˍ le. Chi teˇ moˍ htaꞈ law k'o แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ pfuhˆ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 5,000 baꞈ le hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn teꞈ pfuhˍ hpu teˇ g'aˇ ve aꞈ 5000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le k'oˆ k'o le, 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve piˇ งบประมาณ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh awˬ leuˉ 5000 baꞈ law k'o le hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, awˬ leuˉ 5000 baꞈ law k'o โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต hk'aˇ suh k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o 5000 baꞈ law k'o เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 5000 baꞈ law k'o hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hpu 5000 baꞈ le awˬ เงินดิจิทัลวอลเล็ต 5000 baꞈ le, 5000 5000 nyiˇ pawˆ pawˆ k'o 10000 baꞈ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ 10000 baꞈ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ te pehˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ lawn teˇ pfuhˆ chi hpu piˇ laˇ ve naˉ le 5000 baꞈ le chi 9 ha pa awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ law k'o เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'awꞈ te piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. ง่ายๆ k'oˆ k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi lehˬ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ naˉ. Hk'e te leh hpu kaꞈ hk'aˬ htaˆ piˇ laˇ le k'oˆ k'o, 9 ha pa le, cawˬ hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve piˇ งบประมาณ hk'aˇ suh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ pfuhˆ aꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh le คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpu 10000 baꞈ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le awˬ lawn teˇ pfuhˆ 5000 baꞈ le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le 5000 baꞈ law k'o เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'awꞈ te piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi ve kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง hpawˇ ve นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ le yawˇ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Le chi ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ. Le teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ dawˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a cawˇ e na g'a awˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ g'a kaˇ piˇ mehˍ. Le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le hk'a cawˇ e tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Le hk'e te leh mawˇ hawˇ chehˇ ve mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ hawˇ maˇ g'a ceˇ. Le vuiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, hpu maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, mawˇ hawˇ paˍ geh awˬ caˇ gaˇ kaꞈ vuiˬ tuˬ hpu maˇ cawˬ leh vuiˬ maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o mawˇ maˇ hawˇ g'a laˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ le caˇ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hkehˇ la tuˬ awˬ pon le chi kaꞈ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ lawn teˇ pfuhˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ le awˬ meh kaꞈ chi hk'e k'awꞈ meh piˇ ve ceˇ. Le งบกระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˆ law k'o le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh te piˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.